Je suis contente, Anaï. Oui. Aïra. Pour mon cadeau. Merci maman. Pour toi, ma chérie. T'es contente? Oui. Ah, moi aussi. On a fait plaisir aujourd'hui. نصب سكسو يعني نقعد نهوس نحط ça fait du bien. Oui. ايش كتعمل؟ Une brume. دايا شو مبتدأ؟ Oui. فرسي ساقط قاضية ندعنا نروح Primark السعدي. Ah maman, c'est que tu joues مثلا. بسم الله ما شاء الله. امشي كني تقرا عبرز كان امشي كني تقرا وسير كان زور الخير ذي ربح نبلع سخاني الخدمة كيفي الدنيا خير ذي ربح في الاول مسخار يسا ماما. Et voilà, c'est que ça une très très belle journée d'Agui la vallée. On a fait plaisir pour tout le monde يا أخي. Oui. صغيرين نزل يوم ندي خدمة كي قال مازال كيني OK مازال on y va, bisous.